Pathlun. Pachang kam ka ve mek a. Ka pachang. Ei va hai. A lo par ui. Ei mani zat chu. Awm e. Pachang a na. Chang, khi chang, chang talun heng ti ti a. Hin. Pachang a ni hman ka tlam pei hlak a nih. Padawng. A mit te um a chu. Ruotui a zik khat deu a. A ṭha thei hlak naw ni. Khu a hmai hawm kha. Hnuk tawk char char a ni ngai. Ni tin. Tuk le zana hme ding a um zing a nih. Tui tla sin la lem chu. Chi hnung chu ta. Ṭhang pore, hnuk chi. Ni va hai kha. Khu a tlawng suk khu. Chang awl khawp el. Ni thum hin a chang er a nih. Zani khan a um ṭhak lo a na, zani khan a um ṭhak lo a na. Tuisun dar chu hnung tin dar 2 vel a na ka zin na hi. Ru hi lo um a. Mit te hai hi an ṭha zo thei naw ni. Ruotui tlawm a. ni chu. A tam zo ṭep a, a tlun chung hin. Ni va khom hi. Hi lai hin a awr lo lo. Thil hring hin an du khawp el a. Thil hring. A pa a inthawk tawp hin an insiem thei ve na. Vitamin a pai rawn ning ti. Tlam an tak e. Khu a khu tlun mai khu. A la zu fe naw. Kau an tak hin ṭum ka ta. Hi chu tlam mek ding ka ti a, ana chu. Khu lai khun a neka lien deu deu a lo um nawk a kha. Lang thei dim. Khu. Khu lai var hai khan kha. La zu la hmasa phawt a ngai ni kha. Ngai. Khi lai an tak a zuk inpak kha. Hi lai hai hin a lo um sa met met a. A lo chang a, lo ṭin te. Hi hai hi mit te hai hi lak a. Mai huna tui ei chi a. Zan tieng a lo hlak dep hman a nih. Hai hi a lo chang bik thei ta khawp a. Zani ka lo hmu naw a, hieng hai hi. Lo chang der an ta hi. Thil hring hi ama tapa hin an siem thei a. Vitamin ṭha tak a pai. Tuk tin pachang ve a ka fe a hi. Hme khawp hi ka la hawn zing a. Ka pachang hi chu an rak khawp el. Taka mi hi tlawmte kan lang a mi khan a. Hi tlun hi chu. Ana tam bek naw ti. Ruotui a tla naw ta lo a. Ṭha thei zet zet naw ni. Ruotui tla naw khawm hin an ta um zing a ni tin. Peng zat hin. A mit te thar lo um zing. Hi ni, nakie ta ka hlam nawk. An hnik pa. Hei pa dawng ni lai tak a nih. Pachang a ni pha chu an ui a, a hanga chu an ui a. Hang si. Dawng bawk a nih, pa dawng. Dan. Zingkar chen chu la lang chu a lo chang vang reng ning. La chu tui inching ka ta. Hi laia um le ang khat tho ding ni chu. La ngir hrip hi. Lai cooker ka hi a. Hi po hi khawi ding ka la nei na. Phawi ṭan nawk thei thei. Hi tung hi ka la nei a. Mat tin nawk ka ti a. A nghet der vong chu. Hmiel thei tawp. A la zakin post tir vat ang. Hne zo ding an ta bawk a ka ti a. Post tir vat ang sa te. Pachang la ni si lo. Padawng. Hun tawk char lai ni. Kam hi lien ta chu. Lak nghal a ngai ding. Thing kat ka naw a. Fe zawm thei ta si naw. Pakhat chi ka la nei. Rengin hi lai hin a suklang thei a. Hi ka thing phaw hai khawm hi pamawng nuom nana a phaw hai khawm hi a lo mawng vawng pei a hi. Pei hawn a um thei naw a hi. Hi thing. A kawr chenin dit a um vawng. Put kai ding hi. Char char. 12 ek. Kan sin ti a. Pasalṭha ram suok man sa hang thlawk ei ti. Huk tawka hme khawp a nih. Lo thusam a. Ni tin heng hin hme ding a mi pek char char a nih. Ka pakung. Ka pachang. An rak hle ni pachang hi. Chang hun camera buoi sat. Hai sat ni ti maw.